Arkadaşlar Vestel buzdolabı arızasındayız, derin dondurucu. Motor çalışmıyor, buzları eritiyor diye şikayet vardı, arıza vardı, onun için geldik. Öncelikle böyle bir durumda yapılması gereken, direktmen motor yanık derlerse yalan, kimse inanmasın. Röle termik grubuna bakılacak, bakılması gereken. Röle takılı kalabiliyor, termik fazı geçirmeyebiliyor. Bunlara bakılması gerek. Şu anda işlemimizi yaptık, gerçekleştirdik. Şöyle, şu gördüğünüz eski üstündeki röle gevremiş bütün parçaları şu şekilde. İçini açalım, ne varmış içinde bir bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. İçini gördünüz. İçinde şöyle bir parça var. Röle dediğimiz iletkenliği sağlayan, geçiren. O kırılmış, parçalanmış, kurumuş artık. Hani bu röleyi değiştirdik. Şu anda motorumuz gayet güzel çalışıyor. Basma hattı da, dönüş hattı da iyi. Hani direktmen motor yanık dediklerinde inanmayın. İlk önce motor yanıksa şoklamayı denesinler. Motor şoklanıp hayata kaldırılırsa çalışmaya devam eder. Onun haricinde röle termik grubundan kaynaklanabilir. Motor değişimi en son çare. Bir de tabi dolap bakımı da önemli. Dolabın şu gördüğünüz kondanserindeki tozları görüyorsunuz. Bu tozlar sıcaklığı atmasına engelliyor. Burada sıcaklığı ne kadar rahat atabilirse o kadar iyi verim alırsınız soğutmada. Dolapların bakımı mı olur diyenlere de hani bakım, her cihazın bakımı olur. Dolapların bakımını da yaptırmayı unutmamanızı tavsiye ediyorum. Kanalımızı beğenin, abone olun, paylaşmayı unutmayın. Paylaştıkça bilgiler çoğalır. Tüketicileri bilinçlendirmek için, yaptığımız işi daha iyi anlatabilmek için, dolandırıcıların önünü kesmek için lütfen paylaşımlarımızı beğenip abone olun. Arkadaşlar bir yandan çekim yapıyoruz, bir yandan işlem yapıyoruz. Kusura bakmayın, hani yardımcı yok. Telefonu şöyle şuraya koydum ben. Şu anda cihazımızın, buzdolabımızın bakımını yapacağız. Rölemizi değiştirdik. Rölemiz kurumuş. İçindeki parçamız şöyle işlevini yitirmiş. Böyle bir taş gibi parçamız var. Bu parça işlevini yitirdiği için röle değil. Şimdi rölemiz değişik, dolabımız çalışıyor. Bakım yapacağız. Hani dolap bakımı olur mu diyenlere öncelikle fanımızı bir söküyoruz arkadaşlar. Dolabımızın altına bir bez seriyoruz. Şu şekilde. Şöyle dolabımızı çıkardık. Arkadaşlar şu fandaki şu tozlar, şu fanın milindeki şu tozlar, şuradaki tozlanmalar motorun çalışmasını engeller, yavaş dönmesini sağlar, ısıyı tam atamaz, ses çıkarır. Bu motorun yanmasına sebep olur. Isıyı atamayınca düzgün soğutma gerçekleşmez. Verim düşer. Şimdi bakım aşamalarını göstereceğiz. Öncelikle fişimiz zaten şuradan kablo demetini söküyoruz. Fanımızın kablo demetini. Abla ufak fırça gibi bir şey var mıydı? Fırça mı, sünger gibi bir şey olur mu? Ufak fırça gibi bir şey varsa olur abla ya. Yoksa gerek yok. Fırçası gibi var ama o işin veremem. Bakayım. Başkan.
arkadaşlar. Şimdi fanımızı söktük. Şu anda kondanserimizi gösterelim. Kondanseri görüyorsunuz. Aşırı bir şekilde tozlu. Kullandığımız yağ çöz. Yağ çözle temizleyeceğiz. Şu anda sprey konumunda. Sprey konumuna aldık. Buraya bez koyuyoruz arkadaşlar. Hani bez koyduktan sonra akan pislik buraya aksın, dolabın arkasına gelmesin. İttikten sonra ön tarafa akan pisliği de temizleyeceğiz. Hani başka imkanımız yok yani. Bu şekilde yaparak temizleyebiliriz ancak. Şöyle direkt arkaya da atması için yapalım arkadaşlar. Bir tane boş kap alabilir miyim abla? Hı? Boş kap varsa. İçine az bir şey de su olursa iyi olur. Arkadaşlar şimdi kondanser temizliğimiz bitti. Fan motorumuzu da temizledik. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi yerine takacağız. Bitmedi. Şimdi tepsiye getir, tepsiye getir. Tepsiye burada. Ne bitmedi? Ben anlattım şuna. Kırmızı biber, acı biber, üstüne biber koyalım. İçine de balık ayaklar ektik mi biz? Ekmedik. Domates suyu. Ya şu benim ekmek mi? Ekmedik. İçine ne biyoz, tavuk ekledik. Şimdi birleşelim. Ama ketçap mı? Ayşe morne ekmek. Pizza ekmişim. Pizza. Morne ekmek ama. Ketçap ekledik. Sıktana. Ketçap ektim ben. Ketçap önce ekeceğim. Ne? Mayonez. Kabartma. Pizza da. Pizza hamurunu dök. İçini kepçe. Bak kenarlarını kepçe yapacaklar. Bak bunu takacağım. Herhangi bir engel bir şey yok. Tamam. Şimdi dolabımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Dolabımız saat gibi oldu. Çok acı. Var mı? Ay soğan. Nasıl gelecek mi? Koş. Kaç değil. Sonra şu